Yes, kakabsat ko. At anak ko ta dito'y terminal ti Victory Liner. Taagawit na kon kakabsat ti Jay Cagayan Valley. Wow! Excited nga rin ti kabsat yung kakabsat ko. Ta after 1 year kat makitak maninan kakabsat ti probinsya nga dumaklak. Nag-stop over ga ti bas kakabsat. Kat sakto mo't anay-tanay, mabisin na ko. Nagiti alaga ti buksit kon kaaglagton. Amo yung mo't nagiti alaga kon kakabsat. No kasta nga mabisin da kat aglalagto da. In-expect kakabsat nga dagayam ti makakilala dahi ti kabsat yo nga mabuybuya da kanu dagiti vlog ko. Dagiti driver ti Victory Liner kin conductor kakabsat ko ay kat nakilala da mo dahi ti kabsat yo. Iso nga picture taking kakabsat ko kas kada video selfie. Ura di may isang kakabsat tayo nga padak nga pasahero kakabsat kat nakilala nakmut. Thank you kakabsat ko, tabuy-buyaan nyo gayam dagiti vlogs ko. Talpasan nga road kakabsat, ti manong oras nga biyahe kat medyo makadandanon tayon at datay tata dito'y partes ti Isabelan kakabsat. Nagimas nga kitaan dagiti kataltalunan, dagiti nakagrigrin nga mulmula kakabsat, nga kasmay sa nga probinsyana, kat kakastoy ti kaykayat na. Pasimple lang dahi takabsat yu ti kakabsat, awanin ti bateryanan, lobat nga lobaten. Makaturturugon kakabsat ko. Amo yung siguro to feeling na ti bumiyahe. Ti mano nga oras. Finally, nakadano naktitito kay garaw kagayanan kakabsat ko kat sinabat nakdagiti kakabsat ko. Dahil tani Ilocanang pasaway. Jo, adayo pa'y basit ti biyahean tay kakabsat. Tampay nga ay ti final destination. Iso nga kat tapang kami pa'y lang nag-recharge kakabsat ko. Ti pamigsa nga bumiyahe. Pasarak and ti baryo ni kakabsat ko. Tamo yung baryomin. Ay ka talaga nga barbaryo kakabsat ununeg. Iso nga mangan tayo pa ilang kakabsat ko. Umay kayon taglamot tayo maninan. Shout out ka dagiti kakabsat ko. Nakakilala kanyak dito uneg timang inasal. Ay na nagmet ko makakabsat ko no inasig gandak. Hangko yung gamin unay nga napansinan kakabsat ko. Tani tumaytayab to utak ko ditan. Titi bandog ko ti biyahe. Idinalpas kami nga nanganan. Ay kat dire-diretso kami nga sumrot dito'y baryomin kakabsat. O dahil ito'y tinanong mo nga baryomin. Nagimas nga talaga ti pakiramdam. Nagsubli ka ti baryom kakabsat. Ti baryo nga dumaklam. Ti baryo nga nakasanayam. Ti baryo nga nakasursurwak nga mangan tinaduma-duma nga natin. Ti baryo no apay nga nagbalinak nga kaldi nga kastay ko na dagiti bashers ko. Ti baryo no apay nga nagbalinak nga probinsya ng Ilocana. Agyaman nak amin kanyay kakabsat ko, ti pinang supsupor tayo diti kabsat yung nga probinsya ng Ilocana. Tuyon dagiti Marites. Ay kat abangan nyo kakabsat ta isuda tagbal nga bida ti vlogs ko.